dòcha gun cluinn sibh na clann, tha iad an aghaidh orra sa chluich. Is mise Lucy agus tha mi nam mhanaidsear fo-thrèanaidh aig Aonad Cùram Cloinne Fàs Mòr. Tha mi air a bhith ag obair an seo on a bha mi 16 agus tha mi air a bhith nam mhanaidsear on a bha mi 18. Nuair a dh'fhàg mi an sgoil, thòisich an obair agus dìreach chòrd e rium gu mòr. Bha mi a' dol a dhol air falbh dhan oilthigh ach bha mi dìreach, cha robh mi son an àite fhàgail idir, bha mi son fuireach aig an taigh agus a bhith ag obair le daoine air a bheil mi eòlach. Aon, dhà, trì, yeah. An dèan sibh? Fhuair mi cothrom a bhith a' dèanamh ceum fhad 's a tha mi ag obair, so tha sin sgoinneil. Seo, cò tha ag iarraidh raisins? 'S e uallach mòr a th' ann a bhith os cionn sgioba agus tòrr clann nuair a tha mi cho òg, ach tha a h-uile duine cho cuideachail agus snog. Tha mi gu math fortanach a bhith ag obair ann an coimhearsnachd bheag far an robh mi air mo bhreith. Tha sinn ag obair le clann bho aois 0 gu 12, so tha mi a' faicinn na clann a' fàs suas agus 's urrainn dhomh a bhith mar phàirt dhen choimhearsnachd mar sin. Tha sinn airson àrainneachd brosnachaidh far a bheil Gàidhlig air a chleachdadh gu saor-thoileach agus ann an dòigh spòrsail, far am faod na clann a chluich agus a bhith toilichte fhad 's a tha iad a' cleachdadh an cànan. Cha robh mi idir an dùil leis a' mholadh seo agus tha mi gu math, gu math taingeil dhan a h-uile duine a chuir m' ainm air adhart air a shon. Tha e gu math snog ach cha robh mi idir an dùil ris. Tha e gu math sònraichte dhòmhsa a bhith ag obair le clann òg agus a' brosnachadh Gàidhlig. Cha bhiodh mi airson sìon eile a dhèanamh a-nise. Feumaidh sinn fear eile. Feumaidh sinn fear eile?